les champs n'étaient point noirs, les cieux n'étaient pas mornes, non, le jour rayonnait dans un azur sans bornes, sur la terre étendue, l'air était plein d'encens, et les prés de verdure, quand il revit ces lieux où par tant de blessures, son cœur s'est répandu. L'automne souriait, les coteaux vers la plaine penchaient leur bois charmant qui jaunissait à peine. Le ciel était doré et les oiseaux tournaient vers celui que tout nomme, disant peut-être à Dieu quelque chose de l'homme. Chantaient leurs chants sacrés. Il voulut tout revoir, les temps près de la source, la masure où l'aumône avait vidé leur bourse, le vieux frêne plié, les retraites d'amour, au fond des bois perdus, l'arbre où dans les baisers, leurs âmes confondues, avaient tout oublié. La maison isolée, la grille d'où l'œil plonge en une oblique allée, les vergers en talus, pâle il marchait, au bruit de son pas grave et sombre, il voyait à chaque arbre, hélas se dressait l'ombre des jours qui ne sont plus. Il entendait frémir dans la forêt qu'il aime, ce doux vent qui faisant tout vibrer en nous-mêmes, il réveille l'amour et remuant le chêne, ou balançant la rose semble l'âme de tout, qui va sur chaque chose, se poser tour à tour. Il contempla longtemps les formes magnifiques que la nature prend dans les champs pacifiques. Il rêva jusqu'au soir, tout le jour il erra le long de la ravine, admirant tour à tour le ciel face divine, le lac. Par-dessus les clôtures, ainsi qu'un paria, il erra tout le jour. Vers l'heure où la nuit tombe, il se sentit le cœur triste comme une tombe, alors il s'écria. Que peu de temps suffit pour changer toutes choses, nature au front serein comme vous oubliez, et comme vous brisez dans vos métamorphoses les fils mystérieux où nos cœurs sont liés. Nos chambres de feuillage en alliés sont changées, l'arbre où fut notre chiffre est mort ou renversé, nos roses dans l'enclos ont été ravagées par les petits enfants qui sautent le fossé. Où par le réchauffé, folâtre elle buvait en descendant des bois. Elle prenait de l'eau dans sa main douce fée et laissait retomber des perles de ses doigts. Yeah.
l'entendre. Elle aimait à s'asseoir, s'est usée en heurtant. Lorsque la route est sombre, les grands chars gémissants qui reviennent le soir. La forêt ici manque et là s'est agrandie. De tout ce qui fut nous, presque rien n'est vivant. Et comme un tas de cendres éteintes et refroidies, la main des souvenirs.